Gomila. Umaškina duri, po najžešćenci ceju, proglasili su je za meju i stavili na nje žicu da sliči na forticu. A gradili su je bez fundamenta, bez crjenice i bez cimenta, po trajini, po tunji, po vrvici, po špagu i po prilici. Puno je godin gomila, noge lomila, škine i haze mečila i dimnja pečila. Na gomili je puno putih ostalo dite bez zuba i koza bez šćutih. I kogodni bi žvelat i atenat gomila mu je dala u sakramenat. Vrimenom se gomila pripitomila. Plot je izgori, žica popustila, kolac se umori i gomila natustila. Tako izmučena, došla je ka naručena za potribe težaške i počela se duperat ka sve gomile braške. Za minut počinut, za naslonit brime kića, za čulak na pet i ploku na kosića, za uzest obalut, kal tovar pogriši put ili samo na misli pogrišit i blagoslovljena bila gomila za gaće odrišit. Tako se duperala dokle ni pala, a to se reče rodila ili izlegla, već naprama temu polkin se je protegla, već naprama temu koja je ruvina, oli će jade, oli živina.